Aduh, demen atiné iraga tua ngajak nak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak nak bajang. Bajang, bajang kangkung. Adi dini ci ngoyong. Timpalé pageruduk nyemak BLT. Cai sing mak BLT. Sing maan BLT, cai. Kamu nanya, bertanya-tanya. Apa mau nanya? Mimih, lesotan gati bungut nané né ngomong. Udah jelema buduh jani. Sing maan BLT, cai. Man. Nah, kebetulan nih, ilih malu aké 100 gén. Oh, soalnya aké hari ini norok soalnya magaé. Pang nyidang aké mangkurnan, yolas gati, ilih lu aké 100 gén. Yolas gati, pang maan aké jatah nyan peteng, jak kurnan aké. Man, man ningeh gén. Anaké nyemak BLT jadi kamu. Aké sing maan, makané aké jumah ngoyong. Cai sing maan. Yén aké maan, ija ya mai nagih nyilih pis ajak cai. Sing taén ngajuang KK cai toh. Boy, kanti susut tulisan kartu keluarga naké né. Ulian sai kat fotokopi. Ngajuang bantuan. Tapi tra taén maan. Sabar, sabar. Kondén giliran kayakné. Antiang gén. Makelo-kelo ya pasti maan. Wow. Pao ya bepesu, énggalan bangka awaké. Yén cara cai, umah beluung kéné. Padung sing maan, sing masalah. Nah, dadian dah gitu. Umah apa luung? Umah dong gelah né. Tanah dong aké lah. Né ciri-ciri ci dot maan BLT. Jani mara ada BLT, ci ngaku sing lah umah. Nyanan ajak ngayah jak dusuné, ci ngaku sakit baong. Jak medni umah né matuan aké né lah, tanah dong aké lah. Aké nak nyentana dini, tapi ci da uyut nah. Da ci uyut, nyan paké pang sing orang PT nyan aké mara nyentana mai. Apa PT? PT Perseroan Terbatas itu? Sing. PT itu pental tik-tik gitu.